whakapoponga reo ki lawe te simpu. Mai Singapore, pa au mai rumu. Pai pese kolopo. Kaloki, toko vanga lai kua. Pai anga wara le mata anga mai kona whelok. Mai rumah ina? Asal mai rumah? Faigaleo rana ia lelo. Faigaleo rana ia lelo. Apa? Sama nama kuat. Peixe, ele. Ele cura velar com mão. Eu sou mais uma coura, sou mais uma, mas eu faço mais fora de uma. O qual foi na macua? Põe. Eu me sinto foi, só eu me sinto foi. Lá não, a câmera me come, me impõe isso. Testing 1 2. Testing 1 2. Io capo fiasco, mai lo sono mato io ma non l'ho morto io le caricia. Ya, a conclu carsengai nei fiasile. Le uma puapule, la lo mo fa fumau. Ya. I foi fiasio le fiasio. Me la vuole cuore per fare poco. Vale. Di mai io capo caricia, ma se le mallo fai pesce. Cara leu falcan ya leu ko como maria fiafi ya o foi la ngoe a makai ka ko o fiafi ya e se ka ko fenga lo a fiafi ya o modelo la mor ka ko pese ya ula mo sa mo mor pese la ngiga mo me fiafi ya la go fio que como fio que pese male yo ka ko pese ya mama yo ko la lava kus paiar ko inga
ia e ka ko kiwa ne fiafi ao ulanga kalmai o alo pese ia la tua kula mo pe yo ka ko pese ma ia nga makai le ka ko fiafi ia iska ko fe na lo ku mo le fiafi o le ka wa ku le so ka pese ma le yo ka ko pese mai ka ku me ia ko Ure. La tātou ka poe atu le tua lea piaka. E ki sa vese me io me ia. Lea tuai, o lau tua lava oe, o te ala sa ili ia te oe. O fienu lo nganga ia te oe, o oma tuana una watu ia te oe nuna mati. E lailo ai, e le aini vai. Ia o loa lou ma losi, ma lou ma malu. E pei ona o loa oe le malu malu. So wa o loa lofa, sili ona le leilea i le ola. O te via koe lava ia te oe i au lau mutu. O lea o te whamanua tuai ia te oe. A o wola. O te si atu, o lima i lo suasa. Whamanuia lea tua pete o wina rang tuspa ia, tātou. I lea tua pete o saunia rau pete.
whaavavau, pa whamaoni le alofa o le atua. O le salamo le nei ta vita o iai puapua ngā, ma ua whaalia ailo na fia inu, i lona atua. Le ngata i lea, o whaalia fo i nei salamo, le mau tango fie o le mauti noa ina, o le alofa ma le anga lei o le atua, e maise, le whaia ea o le loto ta vita i lona atua, a wā o lo alofa. E whaalua sifuru ma le lua o na whaonga e ta vita le nei po i tau iana tustusinga o le atua o le alofa lava ia. O tātou moli mawina le alofa o le atua i lo o tau soifua ma lo tātou ola ma lona ta mau a inga ala ese mai o le ngata i le tino ai whapena fo i le nganga o le whaalinga sili o le alofa o le atua o Yesu Kiriso lo nalo pele to tas lea na fio mai ina e tātou maua le ola atali o le tāua sili sili ese o le alofa e mai tā vita e sili na ilo le ola a wā o lo alofa e sili o na le leilea na ilo le ola tāua le ola tāua aulo ma rio ma mātāua. Tāua le poto ma la tamai. Tāua le pule ma le mamalu. Tāua fori soifua ma loloina ma le tau le leia peitai. E sili lava le tāua o le ola. Ona o le tāua la o le ola. Ua totoi na ai e le atua i o tau fina ngalo ma o tātou loto le alofa ma le whapele pele i le ola. O le ola, o le fatu o le taimi, mo o le whaavavau. O le ola o le vai taimi o le tuu wava ai o le tangata, mo le atali ma le whaavavau. Ui o lea, o le alofa o le atua, e siri lava i lo le ola. O le fitili aisa. Aisa e sili ai le alofa o le atua i lo le ola. O le tali. A wā o le alofa na mua mua i le ola. O le alofa na whai ai le langi ma le lalolangi. O le alofa na whai ai le tangata ma nawa i ai le manawa ola. Vea ai ma tangata ola. O le alofa na te lango ina le ola. O le oli ma le manuia o le ola. E pongai mai le alofa. O le alofa na te whaamanuia whaamanuianga o le ola. O le alofa na te whaapaia ina ma lawe ina ti ngā ma whaanoa nuanga o le ola. O le alofa e tū mau e whaavavau. E mawai le langi ma le lalorangi. A o le alofa o le atua e tū mau e whaavavau. Mātou sa vale mai ne fiafu. Pa ia o le kare sia o leo whai peste. Te peste ma tina ngā nuenga. Yo mātou lango atu. Tātou tau ave whatasi, whanoa noanga, mawhitianga, ma watu, vai malu. Ao se mbaa mawhana whananga, i le masiofo, ma no whaare pa i o ainga, i tū te tele, ma i tū taulangi, ona, o motu sia le mawhitanga. Ma lana au auna le tamā le uso, ona o le maliu ma le oti. Soifua tātū i matangiolo. Soifua sa aufo ina atu. I so se tapa le soifuanga.
tonu ainga le malo mai se le kalesia ona o le tautuaina o lona atua o le tāua o le nā o le soifu ma le ola o lolo peitai e sili lava le alofa o le atua le alofa lea o le atua na whapea ne ai le apostolo nu ese wā o mauti noa i le mawhaia le ola po le oti po angelu po ali po meinei ona po me atali po se tasi mea na whaia i le mawhaia ia mea ona whaatea e se ina mai tātou i le alofa o le atua o loo ia Iesu ke viso lo tātou ali ma lo tātou whaola tau ina ia whaamawhana ina pea sina ngalo le siofa mai no whaalo pa ia ainga i tu te tele mai tu taulangi i le mana o le atua soifua seo tātou te talo i le whaiti tia le vi inga le whamanu ma le whawhitai la o fio le atua a wā o oi lava o lo mātou atua o lo walofa o sili lea lo walofa lea wa ima le manui fuafuanga ma tāpo ina o le nei aso i pei ona whenga iai ma lau au auna lo walofa lea o whatau nuina ai ma le manuia fuafuanga al pa ia o ainga i tu te tele ma i tu taulangi tusa ma le whamoe moe whawhitai lea tua i lo walofa whawhitai lo ta mau ainga ala ese fua i mai sili ta mau ainga whale anganga ia le mana lo nganga pa ia tau to lua ina ai le tinam le no whaalu pa ia ainga tu te tele mai tu taulangi whawhitai lea tua ia u mea lofa ala ese fua i mai whaatino ai o mātou mana onga mfuafuanga. Whawhitai le mana loa nganga pa ia, tau tōlua ina pei mātou i tu aso whaingatā o leo langa. Pe awhitai ia ima puapua ngā, meise o puapua ngā o le tunga mau. Lo mātou tamai o le langi, mātou langona le nganga whawhitai wa mātou mautinoa, te leo tu la fo ina, le soifua ma le ola o lau whanau. Whawhitai le tāua ma le soifua sa ofo ina atu e lau o auna. A o maua le malosi. Whatino ai ona tiute i te tonu a inga le tu malo le atunu. Whawhitai tele le atua ma eu le matango fio mori mau pe ona mato mori mauina. Le tāua le nao lona soifua peitai. E sili a lo walofa. Lo walofa le mawhai le ola po le oti. Po angelu po ali po meinei ana po se tasi mea na whaia. Ona whaate mai mātou le lofa lau o fio. Mātou te talo le atua. O le nei po ma ona fuafuanga. Ia awali tia le mana lo nganga pa ia. Alo whangia foi, whamoe moenga ona toi sauninga ata iau. Mātou te talo pēi le mana lo nganga pa ia. Whatino ai whatau nu mea uma. O le awhianga iai. Le atua pa iai. O loa nganga mātou te talo. Ia pa iatu tina ma le no whaalo. Pa ia oinga i tu te tele mai tu taulangi. Whamawhana whanaina. Ona mafutanga motusia maleta ma tatou mo le nei potau to loina fu fanga fa moenga foi malolonga e matou o ria le aso ata e wa oina pei matou o lo walofa o sili lava le fa mangalo ni matou o sala ma se vai inga fa le tonu yo i mangalo to kristo matou li mo matou faola wala tuaila mātou te talo. Amen. Tātou
pai u pese u saunia. mai lungo I mato uma kei tō tatu. E maise nā ma no whaalo pa i o ainga I tu tele mai tu tau rā. E whine mu oele atua no mātou ta mā. E lofo sā hiri o Iesu Kristo no mātou ri o mātou paola. I le mal mafutanga ma lo lava ngā pa ia. Ne yo I whawavau lava. Amen. Afkai kore, no sunga kuma ko inga. Lewo mai ala ka ko kolanga nge fiafi. Pai foi le la sunga ma. Os kolanga nge fiafi la fio ko inga ia. Ia mesele ya ko kausi. Ko fa ko ia Lolo. Kausi a sindi matangau. Ua fa fonga ko ia inga le ka ko kolanga nge fiafi. Ia ma ko kan mo per manosi la sunga kuma ko inga. Ma soi fatua, ma soi pe il capo che pes. Ja, e se skai mi mo mo con ferro sam kla. Ala kala capo ko. Ja, el capo che pes. E fu foi le umiani lo fili il Mario il pes. A ko fare con io volava casa. A Paulua, io volava casa ma la.
Ya, ai, tau es kemi maule sa kongol. Ala. Malo suut mako inga mal payole. Kalisia. Ya, ala fokula ngola sungal kakatese male. Payol kako pese. Ya maka kako. Lolo ngal mepo. Ya yale. Ngalonga kako pese. Lo kai maile, lo filima. Lo kai ba, lo kuanga vale. Ya o fo mai o musika. Me ka fole ka para fole mo. Alo ku kam kau. Ya kamaro la le mo fo ko la pingo. Ya fu mai lo fa ku mama. Mo me fiaf. Iya, mau kan ampun. Gou da fio kuku mai ku mau ku mai ba. Ayah fio me poro kuku mengapa kau malu. Iya ai ma yo me ku kele me ku kabram. El fio poi o el fio ngai le kausiari, el fio ngai le masioko. Cinta Moliga. Ai mai se para o peli. Al como ngai a pe ngai tarai koko. Ora ale ka tua sama ko kamkaranga. Alo ma ko mamo kainga. Ole sumai o ma ko tinga. Mare. Kai ngai ko inga mangro, mangro mas perpua. Iyo le pai ngabenga ya wa. Para mago la ko tese. Kalau mako sabe bagi mai ngai ya aku kau soa pakasi kaku benga pero sa mor mako ila kaku benga kau soa pakasi ongi mako kesenga ongi mako lo paanga ini kula pia ya mai dia mako lo paanga aya ko malo ya tio mai ko paanga malo ko fai ko ya Lolo Matalasi Moliga. Ya dia rumah aku usah baik. Kalau kira sama aku karana, oleh akan pagi mutu aku itu dia akan pagi aku itu dia rumah aku kalau pesi. Ya, oleh pagi bunga dia oleh ropa, oleh laut dia wah kau dia. Nah ngabuena, pesi pentua itu ina malu, dia malu dia berpesi. Boleh kuai rumah aku lupakan, ini kuar malu, ini kopai, koko, dia orang tiada di kogama, malu. Kai. Ramai. Ya. Wah. Oh
ke pese ma pio ka ko pese ya fo le malo sur ka ko pese ya ka fo la skonga ya ka fo ko ma luenga kala mai a ka ko pese na ilo fu ka ba pele sumo ke pese ma pio le ka ko pese ya ma ngai confirmation pese ngaskas yo ma ko fa aku lo so fam kala mai ka mai ka ko fiaf fa ka kele mo ko fo ma lo ka rangi ya ne le leonga le ngai po ko fa ko Ya, la sunga ka pes. Ka faya kule, nge fiafi. Sumai al ko inga malolo, malo, sunga ya fangulua mal fatkua. Le foi mai le fatkua le.
sunga whawhenga ia kangaroa. La o ko ngā nge fiafi. Ia leo whawhonga man mingot pai o ainga. O langa na inga foi o nge fiafi ma vivi inga. Ia masawhia whinga. Whama whawhanga o whepesi. Ia kauinga ia whawhonga le kua la o ko ngā ruenga. So po ako kausi a tinti ia man ngofo ialo e mese pai o ainga. Ia. E le sili sa mako whamkaranga lor whiaulor kala leu pou nge fiafi. O le vai ngā sili o kaua. Ia e uku pupu oia nganga o ainga whangongoa, mese kausi, ia man ngofo ialo. Lau sunga tumato ina, angere sumai o tingana ngā luenga. Ia o le nganga whafkai o ainga. O sa ngai e whiafi ma le whaingaloko. Ia whapewhoi lau sunga kai pese, ma le maru ka kofi pese. Ia ma lo laga le kawakai whafkai aku le. Whamawhanga ngai e whiafi. Au whiu e kau whalonglong aku po whemere pa urua maile i. Pea au ko rua lai o. Ia reo ke vai ako remo fo mai mako ai ngai ko i. Ari moia. O kua pa urua a kor pese ia ke oi. Ia ari lea. Ia va pero sa whamkranga. Lau sunga ke pese ma pai o ka kofi pese. Ko vai ako ia le pai o ainga. Ia e aringa ruenga ngai e fiafi. Na mumu aku le whalalo leile. Ele ka ko whenga loko ngai e fiafi. Mai le whalalo sunga ko inga. Ele vare ia ku ele na kamkua vanga le ao sunga ko inga le lava lo mawalo malos ia pawal kan ka fale kare ko ia o le malu makalia ia ai lo fa ko lo sunga ko inga para lo le lo sunga ko inga ia nga mo ko ku le lo mo sei lo filo lo nga lo kai fo le lo to ka suola mai ko fa ia la langa le ko fai lo sunga ko inga e alka ko whenga lo ko nge fiafi o lo vai malu le ko selau mai le fa raro fa ko fiau ia fa raro le fa ko fa whenga mai ko fa ia la langa lele per ko fiau ia lo se la ole vai malure per ko fiau a mai se ko fa le sunga la o ia man ia la langa ko fa lo sunga wa ia le masulu lo vai malu mai se la le ko fa ia le sunga la o ia kria ele si le wa mo lu pa mo lu ali ia le masul foi le sunga la ia kria ali lo sunga le tanga le ka vai akule la ka mai le farkura o ia vui mai le fa lo mai se ko fa ngai ko la le lo la por farkura o le pica o pa ru mai le ia lo ma ko ai ia mai le masul ia rakman vai malu le farkura wa lau sunga ka pese ngai e fiafi male ngalwenga fa o pese ka kayaku le ngaku mai le langi o ko fa ko o le fa lo le la awor ka ko pese ko fa foi le ka ko pese
Mai ko fa. Ya, ko fa le pero ko pes. Ko mulai ko se lau kala. Mai ko fa le. Ale ke pes. Mai ko fa. La sunga ke pes. Ya. Apa ya ko mole. Ya ko fa le la sunga ke pes. Mai ko fa le fa ya o. Ya, ko fare la sunga pa yao. Ole sunga la sunga ki akongo, mo veve ni fiafi. Pa kaya kule. Ma ule o pe pese. Ya, ma ci foi le. La ule ko maluma. Ma ci la fore. Ole la fore la ko fare la sunga ki akongo. Monsieur le Ya, va commencer là au carré le fond qui a con le fiaf. Comme fait mais le va ver la comme fait yakuli le fond que pese male. Ya, ele fa ngala va on fond ka ko e ka le ala ka yakuli le va ver le ka ko ka le ya fa punga le kofema a mai numari. Ya, ole. Como fkanga nga ka ko pese nge fiaf. Kom fa ya. Wo uma. Ja. Wo je maar Ja, on rappelle sa ma ko van klang la sungal ko inga ma lo mo pe il ka ko pese. Ja, okay, fa ma lo la foise mak nge fiaf. Ja, ole Paul Maloso ainga. Ja, wo nge fiaf. Ai ko ka ches me sia mai se ko fa nga fa bol ya e ka blia foi ma ko ngak ya kingam ko ya le musu ya amai le la langa le ya ave la langa ngai ol ya e kingam ko lo pese ma kingam ko le kalisia ya ngalo le se ma ko fa kalanga lo sunga ko inga ya ele o meia kaua ya o le ngao ngai fiafi o le ngao fa ma fa kalo foi ainga maulo marosi ya me foi le sumai o fatkuor o le kako fai fiau mo pe o lo pese ya mo pe kalengi lo sunga fa ya o ma malo pese ya ai fa mo ya pe a ka ko pese ngai ko sanga ko lo sunga ka pese ya a o sa finga ngal pe o ainga to pa ko fa ko ma klenga ka ngai ya me se la ka ya ko ka pau yo ainga ya male mai mo ale ko si por ko fa ko pero se ma ko fa plan ya fa manguia le ku ngi po ka ko ma vai ya lo ngi le ku ya la yo la wi ya la le foi ko fo mai so we pes ya ma mai ko la unga li lo fon ki a ko ya ai ka ko ngal ku o sa klanga ko ngi fiaf Kalau kulit bayo ay nga, yung kailan may kukarami para mga miyak. Kalau yo ako maro, mapulinga maro, maro. Kasi na pero wala pa na pero wala ka makuha. Ano mau yele para kailan na bayo ay nga. Kaya magiging may ropa, kain para mato kalos ya ropa miya kuha. Por premio foi pues a vino na ko maria yo ngai ko kana manu ko par ko ya lo pagere ko ya mai dai no kile bu dai no mufia ya ngai o mo ko pa ya ka ko ora mo mare ko el bu ai me un mo na ko ke paya ko na ko pa kana na ya sai ro paya ai ngai ya ya sau ma ko ya o le lo kile si lo que
ia o kāna mai ko, kai kele pāwak. Rei, ka ko ele, taunga na kunga kia kong, mangwe kele la fiafi. Ai,
ole pa yo ka confiança le sumai lo sumo fa fangai maro lo pese ya ua mai ka ko langa fiafi ole ka ko o ya il caimio o lo longa ma ni inga ya mo kuranga marwenga fa pese me le fa pai maro ko yo le ka sumo lo sumo pese au maro ka ko pese ya il ka ko fiafi ole ka ko marwenga fa pese nge fiafi lo sumo ka pese ma pe yo pese ya wa va ko ya fu ka ko marwenga ni ya a le ya wo lua a paurua ya wo lua malaf ya ai e fu ha penga ka ko fias e lo va ko fai si le volaso ya a o ko fai mai ma kulang fa mo nge fias me le lo sunga ka pese ma ri suma lo sunga pe au ya la fa ko ka ko fias le pe yo lo pese ma ko ka po ya Kai. Lea. Lea, what do you for? Kai. Kai. Olha o que for. Gakule porta ko fiafila o son ki akong e fo fo fa mani o pes a fare ko ya luma la ta kai alo ko kai
ada macam betul yang ada awak yang mana paling wala mo po kay mga kalau presyo na ko pinili. Itu sama juga, sama ada buat sejarah bangsa orang Facebook.
leo tonga le veo. Ka fioro mai lo la we pese. Wala mangole ko pese kai kai. Wa nga pese o mkwa pa urua ole. E fa longo kange ka va e voi leo kai kai ba. tunga le ke pes ya no fa ku me ya sole e wo minga wa le sole ya ku ainga le a pe fa ka ngo vale ngaluenga tu mai su mo fe au ya ai o fu va pengar ka ko fia de fo lo mal maya e so fe pes ya na lo ta variar ke mi la ko kunga le fia le kom fe me ka ko pes nga sas ya kom fe ya ko le sam klanga ainga fa lo ke
ma whakanganga kaurangi. Ia malpai o whapesu. O ke whamaru roku le tumairo tunga pesi au. E le whakawa wale nge fiafi le tumairo tunga malpai o whapesu. Ia au ke mangaku. Ia lewa lava makoele. Maruenga whapesu nge fiafi. E ale whamoe o langaranginga. Ia ole ngai po ma whanganga ia inga. Pero sa whamkalanga. Ia lawa fionga le. Ia kongo la funga ke pese man. Ia ke mangaku. Ia le ai le koe kau. Asa sa inga ka ko fiafi. Le o mai am ka ko rumo le ngai fiafi. Ia la whenga kaulanga. A pero sa whamkalanga. Ia maluluia le. La funga ke pese man la koe pese. Ia ulanga makoi ngaruenga ngai fiafi. Pesa maku whamkalanga. Ia kon whai aku e pai o ainga. E are tu mai tunga kati au mpeo la whai pesu. E mai tua kati au. O le whalalo le lau tunga whapengenga. Sio. Le la kon whai aku e pai o ainga. Tai le whalalo. Ainga. Medical class as well. Tai. Sala ko fa. Ya, ko fa nga lo tunga kati au. Tai. Lo ve malu le ko silau. E le ke tio o au so tangeu. A mai le ko fa le fatua le o le mai lo mua. Mai ko fa. Tai. Ai whalalo. Pai o lau. Le ya pai. Ya, vai maru foi le. Ko le o lo mua. Ave ora. Mai le faralo lo lau. Ole, la aula le peo ka ko pes. Tai whalalo. Ai o tātu ai. Whatamari. Ko fale lo laule. Io lo pes. Mai suo lo pes. Tai. Tai whalalo. La sunga ke pes. Falalo le ngarunga fa pes ne fe. No, tai. Mas ko fala pes. Ko fale pero pes. Olha ko fala ko sila. Mai se la fole o fai a un pes, o fungok. Tai. Tai whalalo. Ya, la fole o fungok. Mai se la fole o que pes. La sunga fai que pes. Ya, la fole. Tai. Whalalo. Mai se la fole que a kongolenga, kongolenga fes. Ya, la fungole. Son. A mai le vai malu le a pes.
Sa alulu oi. Na pesa ma ko fam klanga lo fungal ka pese ma pe lo pese wa ngale ku mai ole. O ku ma na ruenga. Ya ole na ruenga ngai sia. Ya ele ka ku ngai na ruenga fa fungal le ku lo ko ola ko ku mo le ku mo na ruenga. Ya le fa na ruenga ngai sia. Pero so va ma ku fam klanga ya la fungal ka pese ya mama ile sa wanga ngai sia. Ya le ko fa ya ku ainga. Ya ku sayor ngai sia fi mal kalmayo au. Ma lo ma ko fam klanga. Ya lo fungi le ku ala ye pa ko kriu lo pe ari tu mal fa fiao. Ya ka ko fe lo ai mala ma ka ya. Ya ngalo ma ko fam klanga mo kele ngai sia afkai. Porque a ver si me leí. Ja. Leuk, kijk. Kijk dan. Authentic amela vai pensar pang pango kambol. Pela kau. Poi, abangi tingo po ngai dungo sori, mo lo vai pesere ana ko ken. Hai fa lei con po nga mai ting po. O ya ngalela. Ngalela. Dia lang fa ina ko. Ngale mo ako ko ko mo ko Mua. Ya usa. Por ahora está con el flow, están curando encima del flag. Cool. Ven magiging for mo rin. Ang kokil lo pa pes. Ah. May magiging for mo ito. Diba? Diba nga? Eh, wala ba? Kukuyo. Kukuyo ka lang. Kukuyo na ngayay. Kukuyo. Kukuyo. Makmal nga. Ah.
kako fias. Le lo fionga pakele. Le fionga ki a kongo ma paiole. Al kako fepes. Ia pa ia le fionga. Pa ia uka oko o tara o. O ke ngaku. Ia ele ko sopo sa mkalanga koko o. I pa ia ngar malai moi. Au pa iole le kua nge fias. Nge lo ke ngar na kofe le kua. O mai a kako whainga kaulanga nge fias. A nge ko ia fias i kalamai o au. Te mo pakele, te mo te akongo mai marule a whepese. Ia o sa whiwhinga, wiwi inga marang nangi. Ia awha mawha whanganga. Ia mo a inga mari, kausi ko kai koko. Pe leo sa maku whamkalanga e leise a unga koko. Sile aku leo maulunga vi ingole kua ngai fias. Wa kau mai leile kalamai o au, pe oro whepese. Marlo whenga wenga. E alfa mo mo ngai fias. Pero sa mako whamklang, ia la whakuia ka ko siawhire, whionga ka pese ma paiolo ka pese. Rangari ku mai o pakere ma whionga ki a kongo. La tavita de neia fias. Yo tobi vi atu de li. Vi atu ya au na de li. Vi atu ya in swafa de li. Ya fa taya le swafa de li. Ya mata mai nei lava. Ai o fa ba. Le swafa ma le alu le na ba ya. Le tua mamanae ma le soifua e whaababau, whaababau. Matu whaasifua atu I lau a fiore nei a fiafu. O leo po lava ma le lau si a whaatu. E wa lava le malau pa ia. So matu to ma, matu to talo le nei a fiafu. Ia whaifu mai langi au whamanianga le tua, whamalolo, whamaru manu mai le nei a fiafu. Matu ta pena petasi berua. Lava ina ilo ai de ia fiafi. Wa lava sa matu fatastasi atu dawa fio. Se vi inga lava. Walo matu pa maji no tuanga we saudia mo matu lava. E maisha de la lagi. Matu taro lea e alatu yati o Yesu lo matu wali mo matu faola. Amen. Inga le tua o saudia.
le afeau se fua le tua. Tātou te mau mai le tūse whanina i a Ioani. Ioani no tau kus folo mane lima. Ioani no tau kus fumat wha. Nā folo fola ina wai upas fulu mantoro. Na o whalongo foi le leo mai le langi o whape mai a te au. Ia e tosi a muia e waoti o i le li. A mata mai nei lava e o i whape wau. O petalai mai ai le nganga. E ia lātou malolo, ia lātou ngā ruenga ti ngā. O wafo i o a lātou ngā ruenga. Moli ia te la tau. Wa fionga pa ia ale tua. Yes, my father.
Fonga mai le tua mātou ki tāre ngāni apa i alo suafa i o mai o malo i alo whina ngāro le lo langi te ono whai ai le langi. Maria tu moi Garcia ia te ole ni o mani o no mau mani o Yesu le walo walo Maria ia sinale sua e sa maso sa yo na pole me sua maso siani walo for Maria tu moi Garcia ia te ole ni o mani o no mau mani o Yesu le walo walo Maria ia sinale sua e sa maso sa Walo for Maria tu moi Garcia ia te ole ni o mani o fino mau mani o Yesu le walo walo Maria ia sinale sua e sa maso sa yo na pone me sua maso siani Walo for Maria tu moi Garcia ia te ole ni o mani o fino mau mani o Yesu le walo walo Maria ia sinale sua e sa maso sa yo na pone me sua maso siani Walo for Maria tu moi Garcia ia te ole ni o mani o fino mau mani o Yesu le walo walo Maria ia sinale sua e sa maso sa yo na pone me sua maso siani Walo for Maria tu moi Garcia ia te ole ni o mani o fino mau mani o Yesu le walo walo Maria ia sinale sua e sa maso sa yo na pone me sua maso siani Walo for Maria tu moi Garcia ia te ole ni o mani o fino mau mani o Yesu le walo walo Maria ia sinale sua e sa maso sa yo na pone me sua maso siani Walo for Maria tu moi Garcia ia te ole ni o mani o fino mau mani o Yesu le walo walo Maria ia sinale sua e sa maso sa yo na pone me sua maso siani Walo for Maria tu moi Garcia ia te ole ni o mani o fino mau mani o Yesu le walo walo Maria ia sinale sua e sa maso sa yo na pone me sua maso siani Walo for Maria tu moi Garcia ia te ole ni o mani o fino mau mani o Yesu le walo walo Maria ia sinale sua e sa maso sa yo na pone me sua maso siani Ola vi ingai te mamu le alo ma le nganga pa ia Yesu e Walo falesina
sa tātou whanulonga i nia fiafu. Ia e tau se po i nia fiafu. E wafu e soni po tau wa mai na o te bao e nu. Bao e nu. Bao e kalisia. Te bao e tu malo. Lewa wha mafa i oane i nia fiafu. Nana whalinga. O le ono sai. O le au pa ia i le lani. Ma le whatua tua i a Yesu. O le au matatu whanongo le lea fia. O le au fōlinga mai o le au boli ngā ruenga tangata. Amu ia le tapa. Whaafitai le whauwhautua, le whatua i a Sidia. Maise whanau. Ngā ruenga le lei sa ta pena e ta mana. Ma le whatutua i a Yesu. Ngā ruenga ia na ta pena le au aposto. Ai maise o dato uma. Sa asa ina na sua kai au. Le pe au ma ngā ruenga le. Pa penare na ngona ka malia. Maise fuol sawe pat mai longa le pakele. Matu no kuwatu. Pa peitele i tau sina foi o te au man ngā ruenga. Pa dai tau sina malo. E maise o vaenga o masaka kua ai te pa. Ia le kua le meia fiafi. Ma pe pese a ngero de lani. O bautu whaanga i de lani. E malo o saunia e tāki. Wena ianga le leile kua le meia fiafi. Ka le te tāi kua mwhau umi sa matu whakalamu. E nai ngāre tō whāma whautau. Ia, wā poi kuranga le meia fiafi. E ali walau pa ia te mā. Meia fiafi sa matu upu ia. Ngāngu whāluaru. E o tātou te tātou. Tātou wifo ma te tāno. E sene mawa e o longa nofa ma luanga de leinu mātou tua. I lawa foi o na iai le nei a fiafi. O mai lau whanau se o mātou kōtu kōtu. Se o mātou mana tua pēa. Ngā luenga lopa na whae lau au auna. O mātou o mai o wā oe na e au maia. O e fōi e te toe āne e se ina. Se o mātou mo mori lava. Le ngango le whaamāwha na whana. I le tina, o whanau, o whanau. Ai maise o a inga. Ngoto whaarau. Mātou te talo i nā o whiolo mātou o tua. O e lava lo iai whaamāwha na whana. Ia whio mai tono le ainga nei. Moa se whaamāwha na whananga i tina le ainga. Wale tua ia sintu. Wa pēr fōi le whanau ma le no puiana. Lātou uma le nei ainga. Mātou talo i lau whaamanu ianga. Ia e whaamanuia i tono le ainga nei. Kuāne mātou ka mā. Le misalo mātou. Wā oe na e whaia le tangata. O e whongi e te toe ama. Mātou talo le malo mātou mātou noa. Ua iou a ao. Tu nganga no mātou ka mā. Nei ati afi ma le nei mō mātou mai mātou talo i lau tio. A lofa mai. O a ao a lofa e te puia ma e lawe aina no mātou wola vai vai. Mōni o le aso pōua tai ao. Mātou ala whai whanunga le nei, fōi le vi inga ma le whai tai i tāu. La mātou tano lea, ma le onenga e ala atu ia Yesu te riso lo mātou ni, mo lo mātou whao. I le suapo te maa le anu, ma le ngā whai. Ole, te ako fiat. Na whkai aku i lau sunga whakangai, mese la whionga ki a kongo. A Lolo o arakai whionga pakele. Ka okola ia e pei o kala le kai ka whora kui mungu a maunga mungu. Le ngaruenga lea,
sa e ka kunga ai lau sunga whakangaiga ma pa i olo o ke pesa. Le ngā kai si ufonga ia o te au foi ma le upua popua i ngia fiasi. E longo mari e ai le whalongo ma whafonga aiga ia upu whamawhanga ngia fiasi. E le o kura fo ia e le kua o ngā kangaka whakukua ka whaika ko ka tongu ma whamaoni e le lofo maranga leo le tua. O le maau leo le pei o lau pipese ma le ngā wenga fo i ngia fiasi lau sunga whakangaiga ma lau whonga ki a kongo pei o lau pipese. Ia kau inga ia longo malia i whonga le kua le ngā wenga ma se au o kara le ngia fiasi. Ua ingu malia fo i le whafonga ainga i se au o kara le lei. Ia se inga ngā namat ngā kai o māmarama ia whionga le li. Ngā ku maule le pōng sāmar whangongoa. Ia au katkongu sunga whawhengainga maare fi mau pakele ma pio le karisia. Ia o asoa ngai o kara le lei. Ia ngongi a upo kusi a whangongoa e le loko whamawhangwhanga. E la fiafi ma ngā wenga whamawhangwhanga lo sunga pakele la sunga whawhengainga ma lo sunga ki a konga mese le maru o pese. Ia la ako kūre le mar whawara. Kau ngai maua li ingo le kua ngai fiafi. E whapesa ma ku whamkrang whapkai aku le mau mai ia ua tawari a fo i ko kumara fiafi. Ia mai moa ma se sila ainga i la ako maru ngā lofa ngai fiafi mau whamawhangwhanga. Pero sa ma ku whamkrang ia alo mai Sunga pakele ma foi le sunga whakangai ma ki a kongo mese le manu o pese. Ia maku komwhai aku la whia aku ainga ia tua ko songa klai ma maku ngōwhua. Ia e wha kongo wha ko fiasi. Ia komwhai mai le suare. Sunga pakele. Mai whalore pakele. Whawhakai aku wha maru mangia fiasi lo sunga pakele. Nau maku aku le Lolo mo lo sei lo filau. Ia, Lolo kai, lau tuka sua ngā, mango kusiri, mai ko wha. Nā langa re ko wha i le uwhionga pakere ngie fiasi. Ka kai aku kala mai au. Ia, o lawe maru le ko silau. Mai le whaaloaro le suga le whawhengai. Whaaloaro le suga le whawhengai. Mai ko wha. Ia, ko wha lele. Leo sunga whawhengai. Lawe maru fo le lua se lau. Mai whaaloaro le sunga ki a kong. E le mamai a inga le au mai o lo whenga ruenga kofi le kua. O sa se whinga foi ma le soifua kau kua le whionga le. E le ko whai ko ko ia Lolo. Ia o le kua mlanga ruenga. Le pai ako a inga ia. Sa se whinga ngau a inga. Ia mo lo whenga ruenga kofi le kua. Mai ko whai. Mai to fare lo fior ki a kong. Ia, lawe maru fo leo. Luce lau. Mai le whaararo e ko pesi. A kai aku le. Pio lo pesi. Si kongo maria ngai fiafi. Ia, mo vivi ingan. Whaararo e pio lo pesi. Mai ko whaaro me pesi. Mai ko.
Ia, ko whāle pe ora pe pesi. Kai aku mo vingo le kua nge fiafi. Ko se lau le mo le koe le. Wharanga le pesi. A mai se lafo le o le whaiao pesi. Le karau. Ia, lafo le karau. Mai se lafo le pongo le o e pesi nge fiafi. Denga ko mua ka ko fiafi. La fono lau kalinga. Ya e kaulia fo ma ko is kai me ri lau tunga ke pes. Mai se la for ko fa ya ko. Ale si ale o pa ua yo le nge nga ko Moliga nga pa yo ka ko. Salo le ko fa le ko mai malu ko fa ya ko. Mai la fo ko. Ya la langa le ko fa lau kalinga ko. Mai le ki lo pes. O le fonga ka ma for ka ko pes. Ya kam fa ya ku ka pe penga rio ya ba ai foi a ka o enga ya fa le ki pa kele ma ali lo tong ka pese ma mai mare ya lo fioma le ki a kom e va pesa ma ku fam klang ele ka uia le ngalwenga le kua. Aole, ora ka kua marsoifua, ka kua, ora whai ngalwenga, e meise le karkunga o ainga, o le kua mala ngalwenga. Wa foi sa fe finga le fio ko ainga le so ko akul mako kinga ya sindia, ya sa fe ngai mal ko fal ko ko. O lo fa anga ko fal ko ko. Mol pa yo lo ko pese mal ka ku mafka ni fiafi. Ngai lo mako karkunga lo fio mal ka ko mo pa yo le kalisia. E le ka ula unga inga ka ko fiafi. E le ko ka o papa foi kulanga masengai. Ya o fai wa fa lo e le fai mo fio mako mo ku fa. Le ko makam ku mai. Le rava ka po ya ko ka pa uyo ainga. Le ka ya ko le ko fa ka ko ma. Pa yo ainga. Ya kan fai o mal manga ku le fiafi. Mele mama ia sa nganga lo fio ki a ko. Ya ai fa wauri fa ralo ainga pe ka ko fiafi ngi ku sai ka ko mafkanga o le kalo ainga aklu lo ko mo le ko fa le ko le mai paket ya me se foi ko fa pa ia lo suo fa fengainga lo fio ki a ko ya ko ia le kale siema lo fenga le ko mo malo so pe pes mo si fonga mari ya ale ko mo lo ngaluenga ya al ka ko lo ka ko mo le ko mo lo fingalo pero ma ko fa planga ya a kaliu loko lo fionga pakele me paiole o pese ya lo faanga o ainga ka ko koma vai ya mangwe fo ni po pa ko fa mele ya mangwe ka ko fias Hey. Hey, we are couple. Hey.
Pero aquí. O me kama sai po ia ri, mo le ke se le. Kuku kara. Ke, kuku kara. Ha. Aquí que mero me dicen, pues no. Hoy la he preferido. Con Paula. Ya. Kami berbuku apa tahu pengaruh pengaruh, kemudian melakukan orang itu dia mengatur dengan rumah lalu macam dia apa, terus orang semua. Queremos jugar a cultura cosa. Mà nó là coi cái điều phải cá là mà máu về rồi ya kama kapafua lo swafa le mshukuru kwa bani leo wa kau mai de foi pesha Lolo e ui lava inga whakawa ia langa iei upu e whai di kulanga lea e le kiki an mai ai kasi lea paenga ka ua o le soifua kau kua ma le au ngā rolo i le kalesia o vi inga o le kua. Kulanga pa ia o le langi lea o le au le kau kala iai. Le anga o le langi o lo kau si wakele i lau ko whae ni koko. Le ka kua inga i le fionga i le whakui i a lau langi. Pa ia o le fionga i sidi mau kulanga whalupe. O le melea, ia. O le a mako kau mwhaiaku, a maea le fuafuanga lea. Ia o mako alo lo lea i le kulanga o sa mako kaulanga pese. E mo Moliga kwai alo whaanga. I le ki ngā peleinga i a simfia ma le whaangau a inga i kukele mai tu taulani. Ia ono le malanga i le ko whae ko kou. Ia se kala melka ko kien. Ia e ui lava i ngā
a kua walu a o le ia leo ua saugia i leo whaipese e mawai ai leo whaipese ma li ko whae ko e a Lolo o le mako mea ro whakauwa lea o se lau tāna o le a mako walo i le mako ngā nuenga a maea ia kanai lea i lau ko whae ko pa stay tele le rua i le nei fiafi fai ona mātou whesanga i whia ui le au ko ngisa lele o lo uwhiti ai le pa i au ainga ai maise le tina pele i a simfia ma le nofo i alo pa i au ainga i tū tele mai tū taulangi au le lawa wa mātou langona le mawhanwhananga o le nganga o la ufio wa to a mādia ai le nei po fio maia la mātou ngā nuenga o le a tau mo whai atu i ai e mo mori ai a lo whaanga o le au whaipese i le malanga le tamati a kono e a Lolo pape fo i le tāpua inga i le tina e a simfia ma le no whai alo ma ainga i tū tere mai tū taulangi na ia a mata mai wai la mātou ngā nuenga a o se vi inga i tū maupe la ufio o la mātou tano lea, e ala i suafa i Jesu lo mātou whaola. Amen. Ia, le a tau whaiatu nai o mātou pese, o le a tau whailawa le me ngatai le marosi, a whai fo i alu le nei po o tātou whisangai. Ia, na paulama fo i tau mwhainga vai a leo whai pese a Lolo. Leo le a mātou pese atu, whai e ko le songa le songa le au o le fuol ka ko fia e fuol mari o pes a paulua ia maua lua a le kele ia wala markas ia alo ko foi
Ada pese mo bua lea la ko fa ko wa ko so ya e ko fa ya sabali e dia la ko fa ya ku le spese Al mele vai gei la so le fiau. Pe eu mo gol ko ro pese. Ta mele gei ngol kasi le ngom mafo fo ve. Ale nga mo ngol kasi le eu mo le silu. kai malo Parola fa ke ya ku. Ko la ngi fiafi.
kako fiafi. Ia leo whaafonga ainga i kamwhainga marangaruanga nge fiafi. Ia alo whaku kai au enga foi. Ia koe kako wheroai. Ia mai choi lau sunga whaifiau. Ia mōre kako saunginga i kai au. Mai ai leo fufukanga i whapea. Ia lei kau whai mai kako pese se me marose skasi. Ia o ngā kamwhaiakura sa mako whamkaranga. Ale maro skere ia walawa lea. Ia koe kasi lei kako. A wailan kako pese o lea na siri e kako o pese. Kako wanga i malo. Mo hua rei ko koko sa kaluai. Mo ngalo ia o lini kam. Ia kamwhai mai kako pese ngā i whai uai. Kako pai ngā neo ngei fiafi.
whakamaru ma le whakanoa. Ina ua mātou ke tea I le tino ma le mawhitanga mawhanawhana ma lo mātou utama. Mai se mawhanawhana ina I mātou. I leo madie ma le tau saafia. E moli mai ai le whamaisenga ma le whamawhanawhananga. I le tina whanoa ma le nofo I ana. A inga I tu tele mai tu taurangi. Manuia le nei pō, se taimi o le a tupama le fua ma ta ape le whiri ali. Tau tai a e lo nganga, na ia tau nuu manuia I a inga. Maua se malolonga tō mādia I le pō. A la whai ai le tae au, o le toe aso nai momoa. O le toe saulinga, o lo mātou tama. Talo ia, whatasi ma te talo lilo. Whaia I pēr lo whinangalo le li ie awane whaia o mātou loto. Lo suafa Iesu o mātou wole, ma pāla au atuai. Amen. Ka pēr kore, lau sunga whawhengai me mea fiasi. Whaia whaia lo whai pesi. Ia, mua whawhonga mal mingo. Le o silangi a mese pai o aina. Ma fo kausi a sidi man mo fiano pe a kana le nea ala fa salamo ka vika fa mai kula ia inga malamlama o mai malamlama pa pengala ngo ngai fiafi lo sumo de au se fonga malio o pese ia o vivi ingo le kua ia ma fai o malamlama ai pomsa pe a fa ngor nga pero sa mako fam klanga ia musu mai fonga kalai e si la kiki alanga o vai pese I lo ngokale mun mai ya ai la fainga o la kom fa yakule pa yo ainga la sunga fa fengaino se mu mo ko sa fa plan fa pe I la so ngai la sa fengai lo sunga ma le fengalo mo akule fa lo ainga e ke kus ya le ku la lo le maulunga ngaluenga lo sunga fa au e ia foinga o la foi a kwar faigo ainga I lo sunga fa au ia mo sa winga ainga fa la lo le e ala ngaluenga la so ngai la Ai teu, ai whaatuan, ai whaatuku ma le whaatamane, ai whirenga o le tangi I te whaatuku, e anoro, Matalasi Moliga, la langa le ko fa I lo sunga fa au ai whaatuan, ya ko fa le la sunga fa au Ora ku kopsela. Ole fai ke ole kalasia da so ngaila. Ya, la kan fai ku faralo fai ke ole kalasia. ai whaatuku, ai whaatuan, Mas ko fa. ai whirenga o le pe au ma le ngā le kua, Na langa le ke e faralo lo la au. Ale paskua male ai te au malo, kalasia. Ya, lu se la fo le mo le koile. Faralo fa lo la au le kalasia. Ole ka ko fias. Ya, kan fa met faralo son de sau. Faralo le ngaluenga nge fias lo son de sau. ai whaatuan, ai kai ko whaatuan, ai teu, ai whaatuan, tau, whaatani teu, Ole ve malu fo le son de sau lu se la. Ole karamai o lo ve pese nge fias. ai le au Ka malo, fia mai le farolo ve pese. Farole le pe lo ve pese. ai whaatuan,
kai whakupu, kai whakapare. Ya, lu se laule mo le koile, para le la pesi. A mai se la fole o fuongok. Mai la fole fuongok. Al mele la chone a le ya nga yo nga ka le nga lo. Ya, e mo la fole o pesi ne fe. Ya mai se la fole ka pesi. Kai wharon, nase loko vai ngari, Ya, la fole lo chone ka pesi. Ya, a mai le vai malu lo pesi. kai tiu, kai wharon, La chone ka pesi. Ya, o fa lo le ale. Desde se nge fefi como kangare ka ko pesi. Ya, lau sunga fefi au, va pesa mako fam klang. Ka ko ngale. Ngalo ngale ko nge fefi ngalo fa pesi. kai, Ma sa fefi ngala fio ko ai ngai. E so pa ko ko fal ko ya lolo. Ya, e pe ka wala lang e amale ko mlang ngalo. kai, O sa fefi ngau ai nga fa ka ya ko mo ngalo nge fefi. Ya fa fong man mi wa ai nga. Ya ngalo fa ma fang lo fongi le ko nge fefi. Ka ko ma vai. Ya, ya, kulo pe filo pongsa, ya, fai mai mu, lau sunga fe au pelo fe pesca po foi ai ngai en manguia. Ya, o sa maku fam klanga le lau sunga fa ngai no pelo fe pes, fa kai. whaftai I lau tarenga toto, o le a le isa mātou lau, awa o whatalunga, whatalalo I lau whaaloalo, lau teu whaatupu man whaatamari. O ina manatu o le asi I le whale o so mua le mau. Lau whaaloalo lea tau tawaia. I le isa manuia o le au whepese po le kāresia, o na mātou te tāna. I alo whangia I le atua le toe aso. Lolo Matalasi Moliga. Ina ia tau o lunga, I le manuia, ma le while mu o le li. Ta ape ainga, o wō ma au bea mai, o le mālo ma le tunu. A ia wha siri ina pēr le vi inga o le atua. I lau tau teu whātupu ma le whāta mani. Wa afu ai le au whepese le kāresia e whape fōu lo nofu nofu atu. Ia au tia unga ma au whaalolo. Ona o lo manatu. I le whai ngā malanga le tō. Ia lolo whaastei tele o le a tātou aua ia whapea. Manuia tele nei whiawhi. Manuia fōu le mālo longa o le a whenga iai. So fua. Ya, e fua me manguia. Asi ke amiro me pese rei. Maroli no sa iri, ka ko inga iri. Ya, ko kasi al ka ko e pese rei. Ya nga. Ka ko marolo rei nge fiafi. E ke la, si le men fong karai, si le ko marolo e pese rei o e pese. Allez, jouez, quand fait le chaos. Allez. Bref. Ok, vamos. É coisa. Agora vai botar o pelo no carro, eu estou um pelo no carro. Olha mais como estão.
Mapulanga mai le. Ka i o le kako ke pesi. Anga le fiu mai le fionga e sala. Le ka i o ainga sa kuala ma le. Malosi o le kako kampangi. Kuma foi le fionga le peleskengi. Ia mese le kampangi malosi. Ya. Ia maulu mai le. Mau ka ngon. Ia. Ei kero ka kuai. Lengo ko e mesele. Ma vese se le ngi ko ka. Ma kanga ngia ya. Pa yo ku mai. O lo ko fo ya mesi fo na ko le lo. Mesele ngi ku kero ka kuai. Yo fa ma lo so mo. Mesele ka wa ka ngi ba ngo le fias. Hei, alo. Maku kausi maku parol mawak bilau kalingo kuko mesel pio ngai kero ka wai maku ke o so maku wa ngol lele i bai ngol fias melengang falon Ia, na whainga na roflainga mua sei mau kumaire. Pio lo ke pese ma le kampangi malosi. Ia, o ngā. Ia kule sa mako whamplang. Kana mai au konga mof. Ole, pai e mal mau koku ar ka ko fiasi. Le fiu mai lo fionga sala. Me foi da fionga. Ele fiu mai le fionga e fangu leo peleskenga o kampangi. Poi su mai le sunga da wao. Ia mese la ulu kleinga kumua. Ngai fiafi ia o le ingu man whafkai le kua. I o kako si whai. O sa whewhinga fo ngai fiafi langalanginga ma leo leonga. E ala inga luenga whapese. I o mai a ngosi kako kaulanga i rumo le kua ngai fiafi. A whapesa mako whamklanga la ulu kleinga kumua o ngai fiafi. Ia lei awal ku mau kuas kleinga ngai fiafi. Ua kako si whai ngā whakau se fuara lofu malanga leo le kua. Ia o le ngā luenga wha le kua. E ala i kako pese. Whapelo sa mako whamklanga. Ia mako kapo iaku. Ala fo iaku kako fiafi. Ia pa ia kampangi malosi. Lo whalo kiri. ei ei apang mau lingo ko ya il kausi mako kile ko ke inga seunga pe kau fa poile ba yula e fer kalenga ngan far fungau ngako lele mo lo por kai bo ngar buan fale ei for kausi o lele wa le akil vai kau pe akil vai ngau pe o ngai ngi fias ya mangako e ngai sopo le mangvale le funga kia o ngafai ko winga leo la mangko mai yo mai o salama e se foi ya des que ngai o kampangi a fai le man pa ia ABCS o ngai por nga gwen ya mako ke mako wo mai ngi fias ya se ka un fai se nga gwen fa ma fang ya ku mai fo sa mako ka au la ngar ka male sa mako nguki mea fa kasi ala i au mga venga pe o mako ngalu ai ia e mako kele o losa mako fam kalang Ai. o paio le langi lea malelangi kulo ngaku ako ko o le ale ko yo o ia sa mako fam kalang Kai. wa sa fai ngale bea o paio fo e kausi va kele ai la fa pangmau e o mako kau pe mako ke o yai pe mako ke le o yai o pa ia ma mal ve ku mau ai o i fa ai pa wa ngai awang mako wa feange yai vai ngole fias ia mako ke fiu ya mori ma winga le aso fiu fionga ko wang sin o ko vanga malo lo mang malo ia por kleng o ko ya lolo Matalasi moling ia inge fiafi mal mako mai ia
la maku kam fayak lewa mau ku wap se teu ngala au paling sang ye Hey. yo nga ya sala e se foia te stengel ka panginge ya pa le ile kaf ya la kam fayak isi foi mo nga ela foi pale wa sang ia foi au foi ngalo ngai por ka panginge e ku kuila ngai ela kam fayak le les pale le wale fa mo ngai fia fika ku mai ya lolo Alo. Hey. ya o mo ngalo fa foi e ala i lai ku le ngalwenga o lo isa mo sif ya fa kasi ai ma ye ya le foi ko sa ngia le pale le wala valo fa mo po e mo ka mangai Okay, ngas. Este con ala ku kala ku kan. Or ku ngian me ku ka mak. anga ya mga kuai ele fa ngaloinga a fie song ku va ako si le fie foi po yo ngai kelo ka kuai Kongi. ya le ngalu ai foi yo le ka pangi le lai ku le mok sa ya o mo ngalo fa le po yo fu ngalwenga le o lo ngalu le mok sa kam fa ya ku le si pale le wale as fie ka ma Or ku ngian me ku. Hey, ngas la vale. e vai ngale fia Ye ka. Hey. mga ko lewa ko se maku pala ba ku po yo ko ai mga ku kel le ka mai le ala li vai sa o le kui mangu mga ku la ye ngai vai ngale fis o mo nga lo faia o le yo ngale li ngai ya e mesel fa le ku lo fa nga mo ri po mo le mangai sa fi kai kunga foi kam faingal kampangi ya fa kasi ai mali sunga li pule le fionga ya ala li vaisa Hey. bo mungu mali fa tua ya an leo kam fayak wa mesi foi o ngalo ya ye ka ofie ma ko mafuka foi male sunga ya o mal faltua le foi sa mafuka foi male ka bangai e leo se fuanga le fio ko salama ya kam faya ku se pole le o lo fanga le sunga taita ya o mal faltua no fal ya lewa yele pole le wa mo bonga lo fa kama ya ya lol ya to ma ku mga ku ngi ba ngala fiaf sau se kai mi nga fa ma ku le ma ku ai mga ku ngi ba ngala fiaf ilanga e foi e fai mai ma fo mai ngi fiaf e dol kauf ya la ma kan fa yak ngai ma ku pese pe ko or sil fie foi po yor ka ku ngai ku ka ku ai ngai ya ole ai nga finga lunga ngai ese mai ka le sia ya ya mongi lava la so ko fa fonga yai wa foi fa kunga mvivinga o lo fanga mori pola vai ngai mongwir fa boy mo ka mangi ai ma ko ke so ku ai manu kwenga ya la ngai ese foi ngai ku vai ka ko ya manga la finga lunga ngai ka fai lava ko sao ya lava le ka le sia ngalu e me siliang ka ko kawa o ka ku ngalu mo le ya la ka fai akula ma ko kan fai vai vai ngi fiaf me nga fa lor Tulai mal falo alo. Tulai foi mal fai tete le ne fiafi. A ole I fai ale te talo.
e a mata i le pespesenga le company ale siliva e la ititi asi whamarosi a tonu ia o ngā mo i tātou ne fiafi. Ai alo tātou iai ma toi aso le tātou tamā. Pe mai le wha autuina e leo le tino a o le anganga. E leo le tino a o le anganga. Pe mai le tusi whaitau o le Roma e walu whai upo e ono i whaapero na whaitauina. A wā o le loto i la le tino o le oti lea. A o le loto i la le anganga. O le ola lea ma le manuia. Manatu whapena i le ngona o le nia fiafi. Fe mai upo e maasani ai le au whaitau fue loloa o le nia tunuu. Fe mai e lutia i puava a e mapu i whangalele. E fe mai le whaitau o le au whaitau tuspa ia. Tulou le a fiafi. E ama le larolangi ai matau i le atua. Tātou a inga e leo se aso whaanonoa. E leo se aso whaanonoa o tātou iai le nei tūpō. Ai maise o le tātou whaama vai atu le tātou tamā. Leo o mori mau le apostolo Paulo. E leo le tino a o le anganga. E mawae le tino a e tu mau pe le anganga pe a whai e tau tua ma le whaamaona. Tātou a inga i le nei a fiafi a e maise fo i o le si i mai le whala singa tā le a fionga le li pule e maise o le company. E leo se upu a vane ai. Tele mo li mau o ngalu wenga le lei mea uma ia o loo tusi e le langi. Anga le rei le tua i toenga, ma wha moenga o le tātou tamai le aso ataia. Mai se fwoi le nei pō. Wha tasi mai rona nganga. Tātou ifo ma te tamo. E tū mau ia te oe le vi inga, e tū mau ia te oe le whane tanga. Nei ia se yo o le whamawau whaavaulanga. Wa ua mātou moli mau, le nei a fiafi lo wanga le lei whaasoa. Ai alo mātou a wai whaatasi le li ie mātou te moli mau ina toi aso lo mātou tama. O se au auna tau au ngā ina. Le ala leo le mātou o mai whaatasi, mātou te soa whaatasi ti ngā ma whaingata. Wa ua fionga, amu ia e whaano noa, a ua e whaama whana ina i lato. Anga le nei li ie, i lo mātou tina e meise le nofo i alo. Le pa ia i a inga, ia mauaro lato loto te tele. Mai alo ma whana, ma lau file mu. Ina ia o mātou o pongi whaatasi to yaso lo mātou tamai lungo le nei fo mai le ele. Lau whangia fo i le wha moe ale au whai pese le nia fiafi, a meise o lau company, ma whana i me uma pe a au i mātou malawa fionga. E leonge se i mātou wha mole. Ma lia whenoa lau whina ngalo, wha ma ngalo i mātou wha tasi malo mātou tama. Yesu wha ola o mātou ngole mo te talo atuai. Amen, amen. Okay.
Lolo. Ia, o le kako fiafi. Te masalo e malo se akula pura ko role piko mai e kia. E o po foi vai ge aso se au nga rueng. Ale fa ka mo vale le sao le kampangi, ale fi mai o fiona pleskenge ma le fi mai o le fiona ya sala. Ia a mga ko lo foi ge aso le karo loa i fi au nga rueng. Ia mai foi ka po inga malu ya inga. Ia o alo fa ko sai o ka ko fiafi. O lava makoelo sa nge fiafi. Ia o ke alo kalkumu fa pe. Ia o ke lo e asi me malo singa ka se koe. Ia kan fai mai ka ko pese la ia nga kan fai aku sa ma ko fa kala ya nge fiafi lo fa lo ken. Okay. Ngasih lo.
E ka ofi ko Ya. ngako lewa fa winga na maku fa moi ni va ngale fias. Ya ia ka ofi manga ko fo I peonga. Ia sekala skem mosola. Ya fa mako mako fu fuanga ni va ngale fias merengang fa lol. Ia ka ofi ya kam fa ya kule fa lol ni yo ngole. Ke fungala au pe modia. Isu ya fa nga ku mawa fa vai. Lewa ya akule ke kusile fa lo le wa ke fungala au pe moriak dengan fa lo ya na ku foi wa sama ku la le ya kam fa ya kule fa lo nge ya ku salama le me se foi le malu pulenga kampangi ya na kam fa ya ku ke kusinye ya di masiofo ya peonga ka ko fa ku sai ni fiafir siofo le kelenga ko ya lo lu klasi moding ya o fa lo le kam fa e kam pangi fa urunga ma ma ina ses Ole kelenga ya Lolo. ya ole ngal mali ko kam fa pe fa ma ku ma ko ya ole fa lo ngi la kelenga kanga le ku foi la kelenga ko ya lo ai fonga le la kelenga ni ba ngala fiaf ya e for kauf anga foi foi se foi lo pepe ngi ba ngala fiaf ole se e mele fionga fon kalayo ka ku fenga malo il kauf ang faya ku fionga salam fa le mal pulen e se le ka ya me alo fole wala sungal fon kalay Kai. Ya, ngaku lewa. Ni vai ngala fias. Lengo foia pe o soforo ko ai. Ya ke ngangi ku mai e ile ka ko ngala fia ko salama. Pa inu le male. Malu kampangi ai. Kan foia fa lo le waya. Ngofo asoforo ko ai. Ya me so ko fore lo ko wai ngo ka ko mafu ko le fai ko lo wingo la ko swaf ka fa ya ku fa lo re Nas. ya wa fele ka o ko ngala klen ko ya fa ye fu fu nga wa pa yo ko wai ye kauf madwai fale malu vo ifaf manga kwa foi ola mako o mai ya boka ku ai nge ya le yo ngale ala le vai sal kunu ya le ala le ole kau fa au kus ka mako fa kala ya le fa lo nge ila o fionga o le sunga li pula ka pangi ya fa lo aku le ka pangi wala na ma le we se e ben ngai ku ko wai ya amaku fa lo ko ya maku kala ya fo ko ya la fo sa fa fo ngale ka fenga vai fo ya fio ya salama pa ngu le ya me se fo e ngen au fenga ben ya mako ki fa malu ko na wani me se kele wani ya so mal fa mo ku le malo fio ngal ko vanga malo lo mang malo ya por kelenga ko ya lo ai mga ya wa ko wa malo le fainga au sia va se fia le ma ko so ku mal fa lo la se kam fainga ni fi ngale fia ya ma ku fa malo wa ngo me fo inga le ku e o sia ka ulanga ngi ba ngale fia ya ma kala ya bale ngang fa lo mu wi ngi fia Afka ko le kelenga Lolo. Ole ka ko fiafi mal mapu ko nge fiafi. Ya ele fio mai lo fionga sala kulo wi o wa. Ma se foi le fio mai o le fionga fa ngu le o le plesking o kampangi. Ole kelenga Lolo. Ya le wa asasa le nge fiafi danga ka ngaluenga fa pese danga lingo vi inga ya fa mafanga mo ainga. Ya le fo makakule
a fio aku ainga ia lau whaararo nge fiafi. E le mamala ia ke au, le sopo aku kausi o koko, le fo ia la ka iaku pa i o ainga, i o kulanga whalupe. O whapele o sa whamklanga, o le mapupui o nge fiafi ka lolo, le fio mai o salama, le fio mai o le fionga ia whangu lei. Ia o la le o asa mkalanga koko o le maurunga le ma le mapupui. O au ia sopo mai makala mai au. Al pa i o le kako kampangi, ia whafkaiaku o le whakaiaku ngeile, ko whai a ala le vaisao kui mua. O le uso ku ofi o le ko whai koko, ma le mako ngofu. Le sopo aku ala le vaisao i onga ainga. O le whenganga o umangosi le whainga ainga, le su aku le karu, mawa, kai, ia man mako ngofu aku. O le uso mo ia i mako vanga le pa i o ainga ia sao aku. O le maurunga fu e wharara nge fiafi, si mai lo fionga se la male, mesi le maro kampangi. Ia e le ngaka kauli menga si wha mkalanga ka. A ka lo whai, le fio mai lo fionga se la, mesi le paio le kampangi. Ia peanga o karangoa ku kai musoro. O le kile io pa angar ko whai ko ko. O anga wo kampangi nga masangi mai la mkanga. E o mai alwa la au le kua i le ko whai ko ko. E kapalawa koko o ia vai sao kui mungu o maanga. Le fo e sopo mai ka usi o koko, mat whangau. Ia leo se whao kokanga po se ko whaar koko o ma whai wawale. Ma whai runga o le nganga o le lofa wha maongi. Ia e oi anga ua whai langi wholaunga al ko whaar koko. Au mako kom whai langa wha kingo menga mga kuai. Le sopo aku ka whai ala luai. Mele lo fionga salama le paio ainga. Ma le paio kampangi. Fio mai whaingu lei. E le whaingu fiel mako ngoko whak. Le sopo aku ko whai ka koko. O paio mako ainga me fio ai legu mumo iau. E fwoi sopo aku ka ngoai. Ia o paio ainga me fio ai Moliga me paio ainga. O vasa fwoi o ainga i on ka whawhia. Ia lei leu mako makamaka nge fiafi. O mako kom whai lava mo mau nge fiafi. Ia inga luenga, ia whamawhawhanga o pese malmali e ka le sio mwai aku. Ia leo ku muringa lava le kampangi, pero sa mako whamklang, ia kurenga ka lolo, ia pesa o whamklang, kon whai aku e whaankongu ka ko fiafi, le fio mai o le fio ngai a salama le maru le kampangi, ia ngai su mai le sunga le pleskenga o le kampangi, ia o le whaaralo le lago fionga sala. Ngau, po waku le vai lolo malong sei, o lau filaulau, ia o lau lokai le fo waku. O le kofare lau fionga. Kana. Le a whekarale mo le koe wharalo le usionga. A mai le wharalo le pleskenga o kampangi, le whionga e whangu lei. Wharalo le whionga pleskenga. Tuke sua. O le kofare le whionga pleskenga. O pleskenga o kampangi. Ole vai malu fole lo fiong o pleskenga kasi la. A mai le sua le kampangi. Pai aspa uro la ki ole. Ole ia e lopo le kausi anga le kau pa uro mai le. Ole faralo le pai o kampangi.
O le kofale pe o kampangi mo le ko kofale ma mai le whaalono le sunga le o si le kwale malu nga ka pefu sua mal pele gue le kalon whaalono le sunga le o mai kofa ya kofale le sunga le o e mo le kulu se lau kalmai lafo kalolo mai se lafo kalolo ya lima se lau le lafo lau klenga kalolo ka fai mai ka ko mai le ki ole ngaruenga fa pese ngai fiafi klenga kalolo le la kon fai akule vai malu le ale fon ko ma fori o ka ko kampangi mangai foi fai o ki ka ore u to fenga ruenga mai u mal kalolo am sa o meu Maybe she won't allow. Ole, whanare ka whai aku. Ia, o laula au ngai whiawhire. Lau whiongare, pleskege ma, a mese ki ngā o kampangi. Ia, o whanaro le anaku laula au. Mese ko whanaro laula au. Na langa le mo le koe whalolonga laula au nge whiawhi. E whapesa mako whamklanga. Whamarurua kula o whionga le pleskenge. Pengu lei e mese le whiu mai usala. E le whaingo whia ia kia u le whaiva o whaarara. Ua maau la o whionga le pleskenge ma whai o kampangi. Pe ango kalunga. Le sopo aku ngei le ko whai al rai. Ele ese mai le fai kau e mako le ralaku ala vai ia mal mako ngofungfua ia ale whaararo nge fiasi ele fai ngofi a inga ia le kalamai o ao la o fionga pleskenge mal pai o kampangi e ango kalunga fai o whaararo ele o se mea fai ngofi fai foi o whaararo ia ale au mai foi o kampangi male o maurunga ngar nge fiasi la wkalenga kalolo o ke fa malu aku ro fionga fa ngulei fionga pleskenge vangere fe mai usala ia o sa fia finga ngal ko fa ko ia lolo mal ma ko fo me le fa malu vai ia i kuranga al ka ko fias e so ka ngunga fa pe kalolo ia ele ko silia pa se fa klanga ka le o manga e kala nge fias o foi un ma ko fo ia o maurunga nge fias ka mai o ao o kapo kampangi au ke whamaruru aku ia nganga whaaloalo lau whionga pengu lei vangere whi mai usala ia o whaiva o whaaloalo ia ele se me whai ngofi kai whoio kou makamai male al makungu whaku le whakai aku ala vai ngai longa aing ke ngala ko ke masosaro skala ka anga whai aku ia o ngā kako a whapere ngaku langa a leo kalmo mui waku o le sopo aku ala vai ia lo so mo ia ko fa ko ko o ma ko fo ko angre pe o ainga ia me le lo fionga tengo le angre fe ma sala ia mama ile lo fionga presken o klenga kalolo ia ele ile ko chile sam klanga ka nge fias au ka ko pero inga nge fias ia lo fonge le ko ia fo il famo moi le pe o kampangi ia ka o enga ia la ma o ka ko ngo ka ko si fai nei ko sa nginga ko fa ko a sa ma ko fam klanga ko fa ya ku nge fias ia mo lo fa ro ke la mo nge ke ka ko fias
fo la fo la jalen ko ni ba ngale fiaf e ya si bele wo bisi la mako fo fo ngal ngale fiaf ba kule kai me po yo ai ari ole o figure ko ingale le o mai ka wa ko le ala mai su fainga e le kaf ole fa lo le nga ya su fai le wa ka fa ya ku ya yo ya sala fa u le ma ka pangi ari was fa lo mo ai fa lo le wa fa lo o si ma ko fi ya ese kan wa ku fon kra ese me fi kan wa fon kra ya ku ina mo lo ya pa mo le lava pe manga kwe se fa o ma ko la ma ko fo ngale ya o sa ngo le lo fio ngal fon kalai ba ku nge fia fia e ngai be se fa o ma ku mangu o mo ma ko ngo ma nga fa lo ya ole fa lo nge ngam au mai pa yo ai lewa papa ku wai ma fa lo mo nga ya lo ko ang le nge ba ngal pia si dem yo fo ku nge ya be se fo ya fia ko salama fa ngu le la ko fa lo ma ke fa ko lewa ka dia su fa lo ai fa pe ngai e kala soifua le aso kaya o nga fa uma le fa mo lenga ko ya lo ai me se le fio ngal ko bang malo lo bang malo pele ya e ile ka le nga o lewa e talairi ko o lo uso mongia dala le vaile nga kula e fa pe ngale o so singo ka kwai ya be wale fo nga ko pe fa kelengale ko ya ka pe nga yai le ko mo pe yo ai wal fa mo ka o le aso or ka ko kamba e for ka yo le wa be la fa se kala el kem sol le o ka dia fa lo e fio ya salam fa le ao ari fa ko ngale o le a ko ka o nga inga ya fai winga ai e fa boy ngole aso fio ka ba ya aku kala le malenga fa lo ari ga lolo ya pe o kon ma lo fio ma fa ulle ya le wo ma ko ko le se le ngira alo fa mai o fa lo le ala ko ya le ai o le lo fa anga o ko fa ko mo pe o ai ma il kala mai o se le ya le la ma ko ko dai ya pero se ma ko fa plan ya sei ya fa ma ko fo clase ma ko fa plan dai e ka ofi le wa ma e ona galai koko ya wane ya fi mal ka ko mafkan ai wa mangako wa la ngonga fo ile fa ngai kia la o fio masala ya me sele yo ngai please kengi o kampangi ba ko fo ile sua ko visa ya lewa pa sua fa ingai e ku to pa ko fa ko o la ngonga ile nga ma si kele no fa kai le mongi o le lofa e la awale ko fa ko o mele ma ko ile nga fa kai kele usai malinge ya fias le o mol ma wing ai nga o ko fa mga ko ka ko awala le nga fai nga umalo fa le pasi lo fa le wo uma fo marka ko nga luenga on mele la mo fionga ai ngule an misela o fionga sala le fio akule fionga ya misa si fa mai o le aso ang fail ka ko nga luenga le o le pese fie o si di va le ka mela le si fa mai al ka ko awala le ya awale ulanga fo o le fa mo pe nga ko yai ya o le fa kalanga nga fa nga kwa ai manguia kele nge ya fiafi ya manguia foi kulanga o kampangi ua kele lo ko sao ya wa ku kuila mangua malang fa nga malo
manguia ia kulanga umalangia fiafi fa kai Ari Lolo. Ya. Ngan Lolo ngan ainga a. Yo le ala le lau soso aku mala. Ai Faigaleo. Ya, malo lava pitalai lau fionga le fonga fono. Ya, aleo o mai lau talsanga. Ya, alo winga la. O ala le vai sa o tui manua. O le ala koe faifua la unga luenga. Awa ua makwale fia au mai ala verko vanga se awa la o ke fai el kaimi ngei. Wa umai o uma kure kaimi ole. To o lea tamaya lolo. Sa fai uma ia fatinoina ia mea ese fina ngalo ia ile atunu ia taimine ia o palangi uma tatou atunu o wale o te samo ia ka ko kalo pea awale pole fo ai mele tua le wala fai ia ngalo benga uma ia le so atu nai la fetalainga Alei kai. Ali Lolo ya ka ko fiafinga. Ya, Faigaleo. Kalau mai au le primero salama le peor kampangi. Ya lo funge le ko pa ko kaliu. Ya fa lo la la ye ko fo ya ko ka ko fila ya ka yo enga. Ya le lo fu malanga le ko. Ya ke fo mo mo wer ka ko fiaf. kai. Okay, mai ka ko ai ai.